En esta ocasión estamos presentando lo que es The Box, la nueva consola de API enfocada para mezcla. Esta consola cuenta con 4 canales de entrada, un canal maestro, el Program, canal maestro, el cual cuenta con todo lo básico. Un preamplificador de API, 2 ecualizadores paramétricos, 2 ranuras para expansión de serie 500 para poder colocar ya sea ecualizadores paramétricos, gráficos, compresores, limitadores, lo que se requiera de la serie 500. Tenemos una sección Boost Compressor. Esta sección se puede enfocar ya sea por canal o el compresor estéreo se puede enfocar al Master Fader. Después de esto tenemos 6 canales de suma para mezcla in the box, mezcla completamente analógica en esta consola. Aquí podemos hacer sumas de estos 4 canales para poder trabajar como se hacía anteriormente en cuestiones analógicas. Como tal lo dice, el lema de esta consola es Now you can mix in the box. Ahora se puede mezclar en la caja.